Well, Dave Galer, Tommy Con Hasman Dave Cunnus Aran a Yanov. Well, our deuce barda, Kaitu on Plur a Curtis Jock and shot. So, Curtis Jock on Plur, Stig Savela, Marshin. Yeah, come up. August and Shin, Kaitu, Ga Spoon Og, the soda a Curtis Jock on Shin. August Count on Ella. Come Marshin. Now, Anish. Kai me an plúr agus an soda a vasca sús leis an spoon og shot cosúla sin. Yeah, just cost timp lei cosúla sin. Alright. Okay, so then is a sin cúis. Now, tá an taste go léir úla bheith hagam agus tá mé chun é a caithfh amach ar an mát. So, thugim mé an béla an spoon og amach ar dús barda. Agus an sin caithfh mé an taste amach ar an mát. Yeah, sús an seo ama aga just tá sé sin go háling ar fad nach bhfuil. Right, tá mid réis now tá mé chun an taste seo a foine. Just é a bugad ar an mát an is cosúla seo. Yeah, tá sin go just alright. Okay, right, then is a sin cúis. Tá mid réis criss-cross ar an bhar an cáca cosúla sin, yeah, go maith. Agus ceann eile an seo. Tá sin go deas. Anis tá mé chun an taste a chur ar an tray an seo. So just bugging mé isteach an seo é. Yeah, go maith. Tá sin go maith. Agus cuirdigh mé é isteach san oigheann anis. Okay. Tá an oigheann go deas tehanis agus tá an taste ré chun dul isteach ann. So cuirdigh mé isteach é anis. Cosúla sin. Go deas. Yeah. Agus beidh sé ré a gceann lathúir a clíg ná mar sin. Tá an rán ré agus tógadh mé amach é as an oigheann agus cuirdigh mé sús an seo é ar an mord. Go deas. Féice sin. Tá an rán sin go blasta. Nach bhfuil go héanta ar fád.